Aha, yeah. That's not going to put that to me on happy. Ke tsome monate haholo ya Sesotho e tlwaelehileng empa ya se leshalana wa a se tsela le di ke Taumoholo le Mutla. Yeah, so ha ke kena yona ke okay barinere ntame go qoya barinere aha ile Taumoholo le Mutla. Taumoholo le Mutla ene le metswalle meholo metswalle ya hlagong ba dula pela polasi e kgolo ya Lebohong banna mo le huleng butse ngata ba fela bana di le malopolopo di le hohle mona jwale Taumoholo le Mutla ba itella monate gore ba dia nku seng ba dia nku motshehare ba dia nku ka hlolang ba dia nku ga mosi le bogolo sa hlokomele di ba itella monate ba nonne jwale ke re tjhe monono ke mohodi ya re ha Maria kena banna ba Maria ba tang buang fela tjhe le bogolo kutile dinku tsa shwa dinku la bala ke tla di kwalla hobane le go le fela ke serame Maria ba mfela Taumoholo le Mutla le bona ya ba ka ha bana ba phela ka ba tsebe go ema go phela ntwe ba etse bang ke yone ene ya go ja ngutla le bofu jwale se di kwalletse manna ba tswela pele ba ga tshegile tata ka mana mo di kwalletse ba se ba ja bosibu fela jwale ba ka baka la go ba tseba go batla bo go tla bonahala se di fokola le go se di kwalletse ba ne ba entse mohlale ba ha ba ja nku ba etse ba e qeta jwale Mutla e tanyeleka Taumoholo muka bela mo Mutla mehago a tseka go ha ba re hlaba nku ba ya go lana ka o leka e mo le mo a ja ka o leka Taumoholo tsa ja hanyane fela nna ke e o shapo sa ime kwana Mutla o ntate o tla ja mpa tsena ile ya mahlako go mona ha hore masapo a sana mo a kena Mutla o santsa pata masapo ana bo stsake mona malunga le saka mona ya ba taba ene tswela pele le bo ga ile gwane le ya bona nku tsena ntse di theong ha le batisa le fumana saka lena se le hawe ka masapo go ha ba sheba hohle mona masapo a kene mona Mutla ya ba tshwa go a hlokomela hona tsotsi ntse di ja ngutsa ka le bo la fela kale la go dintja la go ntse tsa makesi ana the one thabeng kwana manna a mathano ba mfela makesi a phokolo ya ba methaka ena ya bona ha o sa le bona lo ke nang motho a ne yana sa tratetse ka dintjama ya ba kalela go ba le ba se ba phisana monate Taumoholo Mutla mona le re tshwere di re kena ka mehago ena ha Mutla le ena ba o manganga ba gwana ya ba setswala se fedile e mo le mo ipona jwale Maria na a bata haholo ko re bile ha ona ntho tse ngata jwale ya ke methaka e sa le phela ka ho jang butsa le buku ha ona ntho tse di tsebang ba qalela ho le ka ntho tse ntjha ba le ka ho tsheba dithapi jwale ba gwana Taumoholo ena o theha monate ka mohatla wa kgala mohatla ka metsing fela ha tlapire qolla wa itjella Mutla o sokosokola mohatlanyana o stompo mo kana wa tsena o etsang o khela le hlokwa o khela thaponyana Mutla o sokola monna Mutla o sokola tlala itse a kena Mutla ke ka se fela res se tlo bona beta pelo ke ne kwetseng a ke khela ka le saka jwale ka baka la go Mutla ke motho a bohlale a tla o feta makesi ana a ba batjha ka sa ge itse ha di nku ya pele fela itse ha madi a gotha fela le kesi la utlwa hona lopo ya ba makesi a sa le manna go se bele ga mese o le fatshe ha o Mutla nna ke aka go thia mona ya ba le kesi ntse le hema tsebeng manna Mutla itse ha gathi we jena tja inehela wa bona bophelo bo ha ga mahlotlo wa bona Mutla a bona Taumoholo ke tlasma Taumoholo yena ha re e sa le a ga matla ka metsing a theile boroko wa fihla ha re mpwa le gatanyana ha re mahlo bona go ile fito le tsena le go ile ke a letla mma ha re wa bona ha re ke Mutla ba nna ka o tla le ntja tse ngata ka le ka letsa makesi tse mosetseng magao Mutla le ena sa ntse e tla ngata Taumoholo tshila ka batho ka matla ntja tsa ngata o letse a ba sa go phwa ba le manna itsare mona mo hatla o tshwaseile khokhwane e tshwere mo hatla ente aka go nna ya ona mwa bela Mutla itse ha bona hela Taumoholo ka mane di mfasitse ya ba tule go Taumoholo hela Mutla
Mutla hana utlwa ntate. Mutla utlwa le ke se le hema tsemo. Ya ba oto wa Taumoholo Mutla motswalla ka Mutla ja mothinya sa monna. Ja mothinya sa monna. Ntate. Mutla bana nako eno le ka o pholosa phelo ba haile na a ya tobile Taumoholo. Anna. Che. So tlana na la tsa fella ba. Mpa ke Taumoholo le Mutla ba lwa. Ye nka thabela utlwe maikutlo ya hao da rona o tlile le Lits'omo e jwang ke Ts'omo e tsebang ke Ts'omo e qalang ho utlwa ke Ts'omo e tsebang fela e tswa ka tsela e fapaneng le hore nka thabela le utlwa ntho tse ding tseo batlang re bue ka tsona o ka bua in comments ka rona re bue ka in next le hore idea channel ena ke yona ene ya hore re be le ntho tse ngata fela tsa Sesotho e le hore motho a batlang tsa Sesotho a ska ba di sokola so ka o ngola fatshe o ka etsa le video ya hao ra ya uploada bore anything you uncomfortable ka yona ha fela re share taba tsa mana le Lesotho le Basotho le Lesotho ke kgomo